Mandai ICDS ni bisingo khopjak Murabari Ongonwari Center o wanama singsa patimung patika koktoma thomnai rokni camera no nugui khasigi Ongonwari Center ni tala khulugui rika samungklainai Chironi Deborma tei helper Kiran Malak Deborma ke afruwo gurui patimung sangrong salni fungo damchuku tamani jorawo jerai chikon rok kuthumlai jak rengsrengnani bagui kebo guriya jorawo worker helper rok obhai mangpli rokno Ongonwari Center ni ganawo khungsha phalnogo achugui nai tongmani worker Chironi Deborma fia koktoma thomnai rokni camera nufruke fiogui rika tala Obahai mangpli rok haina hai funugui riuka tiprasa amchayo bobahai srungmung rijagui tong rengsrengnai rokno yaphangnai simi kahamke frungjagya hinke ocherai rok tamo srungmung manai srungnai rok bo tiprasa tei frungnai rok bo tiprasa hinke sabono majra belaisinai যে আপনাদের স্কুল যেটা নয়টা উপরে বাইরে গেছে এখনো পর্যন্ত খুলেনি এই বিষয়টা দিয়ে কি বলবে ও তো মাস্টারও তো পারেনি না বড় ভাইয়াকে কাম খানা তো হতো তামনি বাগে জ্বর মতো খুলুক জায়গা অবহাকে নগনো তো নালে তানে খুলবে তা হিসেবে অরনি যেটা হেল্পার ওয়ার্কার নি মুরুক্তা মা অরনি কিরনি কেসে কিরনি দেববর্মা তেকে কিরন মালা না কিরন মালা না এমনি স্কুল আটা তাবো 7:30 ni siming স্কুল খুলনানি tongmani 9ta hai jasa tamkha ringnok nini onganabadi kendro khuluk jagya o bisai tono saboi tamrok thanamuso khuluk jagno sar dobase sorep jak ang tamni bagi soito uto kisa habu hne sore biri o bisung si tong ngai ko tala sabino no tala khuluk jak no o to angni ni yako tam tong to o ta ani nai ma sorep jak ta kisa ene oroni jeta worker kai sabo o khajo kironi phaya kuka tamne phaya oi thari sibiri ke saptawo wai besuk haiba salbesuk phai jalin khai dong dini phaya kuka tin haya tai kada hanyo hayo noita rok mangsa hayo ka kada hanyo sido time ro koitao banung ni government ro 7:30 ba ang to oro 9ta jara suka khuluk jagya tangkha sorep jak khuluk tamni bagi khulop jang bor bo saka khulop jang hne i khulop jang mane ko sorep biri khata tala ba khuluk thari dikha kai sorep ton ba khata khorobusuk tong emne mera nini rungnogo ko porinai rok abo to worker ni khataw na ke chaimana khataw tongo parasoti tongo muko tongo bisa kenang rok emne hardly besujana emne bariu hingga badin khata koijon ang to abo ta na ke pun khata to bos tuinai bele binya ko se kagos potro hingga bin asu se rungnogo phayo kai ba ni dere sok bian tham gesa tamkanya deres kan mia suman ke kisi hai to kan ka ba nang to dugan nini dugan phalno gase mane phaltong nang dungnong ni tigi ke wan sukya ta phake ko u sabi kari hinga phake chong la ja bo phake u stock min sabi anya kori hinga ba bo hake chong na ja bo hake khulu gari nong ni dungnong ni mo Murabari Ongonwari Center orang de helper worker ni mo angko warkan bum ka kironian ke hiron malade